Settlement program. Koti koti taka khoroch wngkha. Bru resettlement program ni bumungwi kwbangma contractor rok puisa snam kai. Tini Bru resettlement program o thangwi nai nwngjakna twi ni babostha kwrwi, kaham khitai nok kwrwi, Bru resettlement camp o hapnani bagwi kaham kuno lama kwrwi. Ang nije naikha, ang tinta Bru resettlement center naikha hai se. Khasmai parani kok ang sai khwnarkha. Omorpurni Tirthomukh gana chwng hino Goron gwnang Up kamini resettlement program ni kok saka. Gondachhora bo ahino resettlement program, resettlement project cholio, Up parani bumung bo ang tini sai khwnarikha. Ultachhora, omorok no ang saka je, "Don't sit in the AC room." Rajyoni kahamni bagwi, borokni kahamni bagwi ang nini nojoro tubu je o resettlement program no complete khlai di ebong kaham khe khlai di. More than 300 families takbo Mizoram ni phainai Bru resettlement program o borok bo khopjaknani kok, tabukbo borokno settlement rimaya kho, borokno bo dakti dakti resettlement rinani bagwi tini ang bono kok sakai. And Honorable CM ano ja saka, big review meeting bo khlainai, Chief Secretary tongnai, dorkare proyojone Leader of Opposition a meeting o phaide mano hwnwi bo ang saka, ang saka, "I am here 24 hours, 365 days, anytime, official, not personal, official program government ni bisingtwi jodi program khlaikha ang obossoi phainai," ang saka. Tin number point ang tubukha TET 1, TET 2, STGT, STPGT, kwbangma post vacant. Omorokno jotto hodani bagwi, jotto community ni bagwi Tripura hasteni Reservation Act policy maniwi dakti dakti recruit khlainani a kokno ang sakai. And রাজ্যের সমস্ত বেকার অংশের মানুষের স্বার্থে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলেছি যে যাই পোস্ট ভ্যাকেন্ট আছে, এই পোস্টগুলো যেন তাড়াতাড়ি ফিল আপ করা হয়। Mono puron ma khe. Ebong ST reserve seats a jagwi tongo. ST rok bagwi kom seat phaio, vacancy o kom advertisement khlaijago. O kok rokno bo ang tisai saka je 100ta chakri o chini manthai 31ta ebong SC rokni 17ta, baki general rok bagwi tongo. Omono protyek recruitment advertisement o sothik bhabe karjokor ma khainai, kok saka. JRBT ni borok rok prai somoino sao borok je, "আমাদের অবস্থা ভালো না, আমাদের দিকে তাকিয়ে দেখো।" Ang to khoroksa birodhi dolni representative hai. Sorkarno JRBT ni borok rok sio, chwng assembly bisingo JRBT ni kokno saka, proshno ni bisingtwi, discussion ni bisingtwi, kintu kajta korbe ke? Samung to khainai mukhyamantri se khainai. Mukhyamantri no ang saka tini, আমরা শুধু বলতেই পারি, আমরা আপনাদের জানাতে পারি, কিন্তু রিক্রুটমেন্টের যে কাজ, এটা সরকারকে করতে হবে। এবং সরকারের মহানায়ক কে? মুখ্যমন্ত্রী। Nwng mohanayok hisabe nwng siring tongkhai, bahai khe JRBT o porikha rwnai rok, rajyoni lokkho lokkho bekar, borok bahai khe chakri mannai? So, bo aro bo saka যে আমি এটাকে নিয়ে আরো স্পিডি প্রসেসে রিক্রুটমেন্ট করা যায় কিনা ang chesta khainai. তো নজর রাখবেন, সবাই নজর রাখবেন, jotono nojor narwkdi. Media, politician, shasok birodhi, somosto rajyoni borok, bekar rok jotono nojor narwkdi mukhyamantri khwkhlai khwkhlai ya. Social pension ni kokno ang saka. Itimodhye ang koyekta block o thangwi BDO, DCM, engineers rokno twi review, continuous review process choli tongo. Agami 16 tarik bo tei duita village committee no twi review ebong samung naijaknai sorkarni. This is a continuous process, right? Puja, Durga Puja wngmani ageno onek review khlainani roster ang swnamkha, video rok janokjakkha. You can enquire about it. Tulasikok video, Mungia kamini video rokno janokjak hai. Ebong roster onujai ang je roster swnammani, aboni mutabek agami 16 tarik bo tei duita VC ni review phai tongo. Ar review rogo nukjakkha disability detection khlainani bagwi jara pongu borok rok, borok social pension mano. Agartala o tongwi DDRC, ang bwskango joto borokno twi jokhon, joto language ni media rok twi jokhon kok saphuru ang sakha je Agartala achugwi bahai khai Khowai Bidyabil, Sikaribari, Pholkabari hai haswk sakani borok rokno oro disability certificate rwnai no. Jug poriborton wngkha, decentralization ni dorkar. Ajkeo ami DDRC center o district disability certificate rwmani a office Khowai o bo kaisa khlaijakna wngthung, sudu Khowai ya, South Tripura o, Gumoti o, Unakoti o, bibhinno jaga DDRC ni office khuluknani bagwi tini ang bono sai paikha je nwng omo ma khlai. Otherwise, chini oro kwbangma jara paralyzed borok rok, disable borok rok, disability certificate manya wngwi tongo ebong pension bo manya borok. BPL ration card ni kok ang tini sakha je BPL ration card ni survey onek din dhore wngya. Kwbangma family tabukbo nasingwi tongo sorkarni BPL card buphuru mannai. Mono bo resurvey ni kok ang sakha. Quota thangya hai se. Agi block ni BDO rok every year BPL card, widow pension, orthat bidoba bwrwi rokni, borokni pension, bura bwrwichikni bhata, moni bagwi quota thango. Tabuk CDPO rok sao, BDO rok sao, taklaini bochoro, prai bochor paina wng tongkha, kuno quota thangya. Mono bo ang sakha, Mukhyamantri bo sao, bini secretary nungwi sao, abo ki thangya de? Tar mane Mukhyamantri nije siya. 30 ta doptor chalogo bo Mukhyamantri. 30 ta doptoro tamo samung tong, ek bektin pokkhe abo sombhob ya, ebong already I am drafting a letter. Tini ang letter draft khai tongo. Hasteni tamo hin hastephang, Rajyopal no hastephang, hastephang. Hastephano ang chithi rinai as a leader of opposition je doptor Mukhyamantri thani prai 34-35 ta doptor tongman bagwi jonogon je bwswk khe bugilai ma tongkha. Ebong Mukhyamantri no hastepha poramorsho rina wngthung je nini thani a 35 ta doptor no mochomwi ta toni di nwng. And that letter will be out. Tini at the end of the day, sarikni bisingo no Governor House a letter thangnai. Teibo ang sakha je Pradhan Mantri Awas Yojana, bishesh bhabe ADC elaka jara tongnai, gramin, Pradhan Mantri Awas Yojana bo kainwi tongo. Kaisa khe gramin, tei kaisa khe urban. Ang gramin ni kok no sakha. Urban o jebhabe implement wngo, tangwi gramin o implement wngya? Tangwi quota rohorjakya? Tangwi chini nok tangnai rokni installment jorao habya? Bo sao sarbik bhabe ki abo wngo, in general da na bikkhipto bhabe? Ang sakha, protekta VC o jodi 70% borokni problem wngo hwnkhe, abo in general no wngo hwnwi nwng ma gosenai. Teibo sakha ang nwngjaknai twini bepar. Nini iron removal plant set up khlaiyani bagwi kwbangma deep tube well kaimani porebo pipe phatwi thangkha hai se iron jomokmani jomokmani. Borok twi nwngmaya iron bangmani bagwi. Ri chum sui maya hai se. Ri kuphur rok ri chagwi thango, a kok rok sakha. Ebong ang onurodh khaikha, nwng mukhyamantri hisabe sample case naharwi koyekta village committee o thangwi o deep tube well rok nwng berai naidi, nwng nuknai. Ang bono Khowai mohokuma o phainani bagwi bo amontron janokha. Buini aro thangmaya phano ontoto birodhi dolo netani constituency o phano phai nai phaidi, ang amontron janokha, nwng nuknai aro tam problem wngwi. Tarpore chini lamani, lama hamya kha. World Bank finance khaio chini Tiprasa hamkraini bagwi. Kintu jebhabe lama bachai khaijak kha, 1.25 kilometer, 0.75 kilometer, 1.5 kilometer, choping chapang lamano simi engineer rok, executive engineer rok bachai khai World Bank ni project no byabohar khainani. Jekhane ani ADC bising Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng thanan lama swnam mankha mung hai. Ang tini bono kok sijai sakai. Karon Tiprasa rok ADC ni bisingo tongnai borok rokni tokhoni unnoti wngnai, jokhon chini para kami amchai Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng chwng connect wnglai mannai. Aphuru se chini bo bebsa banijyo phainai lama ganagi. Ang bono sakha, "Eti ki bepar? Khowai theke Teliamura, Teliamura theke Agartala ma phai agi. Tabuk Hejamara twi, Sonkhola twi jodi lama wngya hwnkhe, chwng bwswk bosor guri ma phai hai. Tabukbo Tipra bwlwng twino shortcut lama snamnani teibo jaga tong phai." Mungia kamini borok bai Ompini borok jogajog khainani bagwi teibo shortcut lama snamnani jaga tongkho. Tengi bokti bogwi norok nukna chuak go tengi bokmani hai khe shortcut amtwi lama ma snam. Ambasa bai Khowai Tula sikokno jukto khainani bagwi Mungia kami twi thangna nangya. Haswk twino lama phukmano. World Bank ni je 1300 koti takani golpo tini BJP sorkar oro je sai tongmani, ang a kokno sakha. Omo to chwng birodhi rokni consultation bo norok nahar mankha mung, kaham lama snam mankha mung hai. Kintu 1.25 kilometer, 0.75 kilometer lama snamwi engineer, contractor rok rang snamnani bagwi simi borok muchungma jaga project ri rohorkha. Nwng PWD ni montri, nwng oro achugwi nwng kuno siya hai. You come and see. Koita koita guruttopurno lama ADC bisingo World Bank ni a fund bai snamjaknai? Ang sakha oti sottor, the review khlaidi, an in-depth review. If we the opposition MLAs, opposition leader hisabe jodi ani kuno montobyo rwna sujug tongo, you call me, I am always open for the discussion.